Dipor kaham jotono no. Haini hai lamsogo borok naimung live o. Hwnkhe tao to dipor wngjak pura koita tongkha 1, 1:10 wngkha anro. Hwnkhe tao to diporni baksa borok to mairok chai tongkhana. Baksa borok to chairok phano khna to phiya biru. Sab sab twi tuku baikha, mai cha baikha, comment khaidi. Hai bai, mai cha chakha, chaya khumnai, tamo, Dalia Tiprajwk, mai chaya khumnai. Twi himi tukui akui, ani chwrai khe mai chaya khu, bo khe tini bwnano soi mai chanai. Salka Jamatia. Hai bai, dipor kaham, dipor kaham mwnai song. Sab sab mairok chabai khe comment khaidi. Ang try khai tongo, khwnarokni simi ang regular rwimaya phano ekdin por por vlog rwnani try khainai. Bisi mane aswk wngkho to rwimangla, hwnkhe kisani bagwi phano to phano ang try khainai je vlog rwnani. Photo kosong de. Babul Halam Debbarma, ang duty o se jora kwrwi mai chana na, mai chanani bai. Hwnkhe nongni wngkha time manai bwla mai chajaknai aphuru chadi mwnai. Jesmika Debbarma mai da chakha bai chaya khu mwnai, norok khe chakha da. Tamo mui songkha bai. Tamo mui songkha tini khe ang muphrai, tini no, tini ya, hwnkhe tabuk bai khe dui tin bar chajak khna muphrai bwthai. Hwnkhe emni to tini sukurbar, hwnkhe chini nogo neramis chao. Hwnkhe ang to phano khe neramis, ama song khe to babu bai ama khe to neramis chao, sukurbar poti borok neramis chao, hwnkhe chwngbo chao. Tini khe ang haphano tamjani wngkho chana muchungwi muphrai bwthai chana muchungwi phungo no kholwi naharkha, khorwi naharwi songkha ang. Songwi hwnkhe abono songjak muphrai bwthai, hwnkhe tei neramis tongo, hwnkhe tei wngkorok bajarok tongo. Hwnkhe norok khe tamo mui songkha sadi. Rani Tripura bai tong bai sister, big sister kaham no tongo. Babul Debbarma kaham di tong sa bai kaham no tongo. Norok se bahai tong bai sadi. Pankaj Debbarma bai dibor kaham, dibor kaham mwnai. Sushil Debbarma bai mai cha chakha chaya kho, chanai teisa tongkha. Diarrhea Koloi. Ang khe mai chai tongo. Chadi mwnai mai cha. O sit tamo khai, khai da bai kumui, tamo khai tongo, khe kunu khaiya tabuk. Tamo breaking, tamo studio bai ani channel no bo promote khai ridi kisa khainai mwnai. Ani Instagram o thangwi norok video swnamwi rohordi Sujit Tripura. Okay, okay. Hwnkhe Liza Debbarma, bai dibor kaham bwrwi bo naithok hambai mwnai. Sujan Debbarma, tamo mui songkha bai, tini muphrai songjak, muphrai bwthai, emni to chwng neramis se, hwnkhe neramis no songjak, hwnkhe to phano ang muphrai bwthai chana muchungbai muphrai bwthai songkha. Kha kaham Tiprasa, ang khe chakha bai dibor kaham bai, tamo mui songkha, muphrai bwthai songkha. Nini question answer ta again wan pai khna. Ojoy Tripura tamo khe tongsa bai kun khaya. Tongo nini ani logi ni khe twi tuku o tabuk se, ang khe to twi tuku pai khe, ang khe bwsano twi tuku re akorwi pai khe ang. Regina Debbarma, tamo sika. Ang nwng bai aram nangjago. Hambai mwnai Monu Debbarma, dibor kaham bai kaham de tong, Diwali rogo ni bagwi tiyari ongkha de. Chwngbo tamo Diwali rok bo aswk kotor khe, mane chwng rok bo tamo hai lighting rok himi se jalaio, ya khe mung himi pa, wngkho bo sogo, wngkha baire rogo se Diwali rok kotor khe khaio, chini oro rogo mwtai to khaio, chwng je chwng tongma bai chalo, aboni bagwi Diwali rogo kunu khaitwkya, normal no. Sanjoy Debbarma bai nwng khe boroni, ang khai, ang tabuk Dumasoro tongo mwnai. Anjali Reang, ani bai athok hambai mwnai. Bishal Debbarma bai kumui no phunukdi, phainai nini kumui twi tugui tongo, twi tugu bai khe phainai bobo. Borun Debbarma, hello bai, ang khe lummani hamya 5 din ongkha tongkha, bithi chaui bo hamya, tamo tamo khainai khe sagari bai, doctor naijagdi kaham khai hamnai, bithi chadi, je bithi rohormani course pai chadi, haiya khe bo antibiotic cha nangnai, tabuk paracetamol rok, dulu rok hwnwi chaui wngya, tabuk khe chini borok no sago, agi khe lumani bithi cha kheno hamo, tabuk khe aboni logi antibiotic bo cha nango, chadi hamnai nwngbo datino. Badol Debbarma, kumui khe biyang tini nini gana kwrwi da tongo, nini kumui bo twi tugui tongo, bo phainai. Tamo Sakla Jamatia bai kumui khe boro thang, nini kumui twi tugui tongo. Dibor jora bore, hwnkhe bo kisa dibor kisa busy wngjak, hwnkhe bo doi tukuya. Hwnkhe chwng khe to doti doti tukui paio nokni borok rok. Hwnkhe bo tabuk tukui tongo, bo tukui paikhe phainai. Bai nwng tini naithok tongkha, hambai. Tamo mo Gembila FF. Kokborok Status Studio. Bai nwng le tabuk se school ni phai tong bai mai se ma chaya kho o. School ni phai tong a mwnai mai chadi. Somit Debbarma bai nice video. Subscribe, share and like. Prosenjit Debbarma bai ani video no nai di ba, nai di bai. Nwng nini video ni link hori ano, hwnkhe ang nainai, video nainai mwnai. Ranjina Debbarma, ang nini vlog jotono naio, naithokjago, hambai mwnai. Obinash Debbarma, nice, hambai mwnai. Jesmika Debbarma, kumui borosa bai, kumui no ani kumui twi tukui tongo, twi tukui bai khe. Twi tukui tongo, twi, tabuk se twi tukui bai o. Hi. Diborni twi tukuta. Sujit Tripura din din bwrwi naithok wngwi tongo. A jo bachwi hinkhe naithok glak ta, norok to bachwi bengai nai te tamo bachwi kwlaima ba. Biswajit Debbarma haino hai hambai, hai, hambai mwnai. Akhil Debbarma naithok tongkha bai tini teisa hambai mwnai. Norokni hamjakmani logi tongkha norok omo hai kheno logi ri tongdi chini vlog no, chini channel no. Hinkhe ang try khainai je o maso video rwnani to try khai tongo ang, haphano saimaya ta hwnkhe bwskango chwraini exam hwnkhe ang bo nok kisa busy, parani phaimani onek busy wngwi tongjak, aboni bagwi vlog rwi maya wngwi tongkha legra tei masa bo kisa busy wngjak kha, bo bo logi rwi maya hwnkhe aboni bagwi. Borun Debbarma, kongraini kuchugwi totra hayukma se saimaliya aw. Ang to mane bui to baksa kongrai wngya, ang to daily se kongrai wngo. Tabuk aimne koloma jora ang tei kongrai wngo, masingo hwnkhe wswng phiya, aphuru ri kutung rok sumwi tongo, koloma jora khe tamo bisi fan o, hwnkhe waisa fan o tongo, waisa koloma o hwnkhe taisa sino mar kheno tungo. Dibor hwnkhe sailab kwrwi, tongnani ja kwrwi, horo hwnkhe tei tungo. Tabuk khe tamo problem wngkha, masing hapna naimani, aboni bagwi tamo horo khe 12ta rokni por himi si khe tamo si thanda wng sinai kwchango, hwnkhe abo pai khe tamo phungo bo kwchango, hwnkhe diborni simi khe aske tungna suru wngo, hwnkhe aboni bagwi kongrai, ang bo sob somoi kongrai wngwi tongo. Tiprasa mukumu nini video naithogo, hambai mwnai. Rana Jamatia tini si nini live join khaio bai ang, hambai mwnai. Osit bai nwng bwrwi naithogwi tongkha, hambai mwnai. Tamo Ruhel Debbarma, hi bai, hi bai kaham de, tamo Ronu Debbarma bai kaham, kaham no mwnai norok se bahai. Sumon Debbarma, nini para bai, ani para khai, tabuk ang tabuk tongma khe ang Dumasoro tongo. Jesmika do naithok suka bachwi, hambai mwnai. Badol Debbarma bai tamo aswk bwrwi naithok, hambai mwnai. Jesmika hai, hai kumui ni kumui thangkha. Borwi rok chumui akui phaiya. Bishal Debbarma bai nwng belai naithok, hambai. Tiprasa gang a kok no kok koibar question khaibai norok bai no. Kok kwrwi lai pile borok lai thangkha khe borok o kok khwnaya phano wngmano, aboni bagwi borok bo bar bar swngo. Thung Debbarma matung tamo mui songkha, matung mui songo mufrai. Emni chini neramis, ama so neramis song paijak. Hwnkhe neramis bo tongo, tei ang wngkha bo songkha mufrai bwthai. Somit Debbarma bai nice video, hambai. Rumi Debbarma, jotono naimung vlog nini video rok naio, jotono hambai mwnai. Borun Debbarma kumui kisa mwsawi phunuk gadi, nwng mwsa phano kisa ang numani hamsinai thik no sakha. Ni kumui no ang aswk bosor kaijagwi phaikha, mane eko yak kolma se nukya kho mwsai phunuknani bo. Alia Tiprasa bai mai de sakha chaya kho. Prosenjit Debbarma hai hai official tamo wow bwrwi sexy. Kokborok station video naithok mani se bai. Hambai mwnai Bosonto Debbarma bai nwng nini khorang bai khwnatok jago vlog bo naithok jago. Hambai mwnai Prosenjit Debbarma bai omo ri bai khapi tongkha bai belai no hambai mwnai. Somuk Debbarma bai o sa mwtai hai ong hambai mwnai. Komol Tripura bachwi tamo mui chakha, tamo mui songkha. chaya kho mai songjak muphrai. Hingke songnai tam wngkho songjak tongkho. Hingke tei naikhe nakho tai to songjak la baja tongo mungsa ta hingke tesa khe jotono mai chana jora se wngbaikha horo to horni horni songnai sari. Christina Debbarma tamkhe tamo khaibai kunu khaiya. Hingke Samung TV bai diborni mai da chakha chaya kho mwnai Breaking Studio bai naidi bai nai video. Tania Debbarma Tripura bwtwi ham ham ong tongkha. Hambai mwnai Jyotish Gamer Tripura bai video ni kaham no, bai ni video kaham no hambai mwnai Bharati Debbarma bai kumui tamo khe job da khlai nini kumui kunu job khaiya agi bo sajak hingke norok video full khe naikhe thanai je live thanai aro bo kwbangma question khaijak je kumui tamo khlai dara tamo khai hinwi aphuru bo sajak norok live video painaiya ba kwcharo skip bo khaithok khe saimaya je nini kumui tamo khai abo ang answer rwjak. Runo Debbarma bai kaham da kaham no. Anu san basai khatang khatangwi lori lori kok. A kokni abo amtwi hinwi samaya ang ani mano joliwi sama se abo. Ang kaijak phuru khat duita paio ani masong. Hinkhe chwng khat paio Champanagar-o. Champanagar-o khe tamo hwn khat, mane kat kaham manphu. Hinkhe aro khe ani jetha bo tongo ta aro chakri khainai. Hinkhe aboni bagwi ani babu aroni order rwui aroni simi no ani je Kalbari phuru je manwi rok kaisa phano ayang ani para sogwiya. Jeswk je jagani paikha tabuk Agartala rogo phano paikha aroni simi no pura direct Dumasoro sok paikha. Hinkhe ama songbo aphuru khat paijak, hinkhe duita khat paio do. Hinkhe sini khe double khat bwla, hinkhe tamo hwnwi a khat tarkanta bujak ta stand ta, hinkhe aboni bagwi chwrai choloio aku, hinkhe khat stand lorikha. Aboni bagwi se abo khat lorio. Mane ang ani amano ang joliwi saman ta tangwi ano khe khat hamya roho. Mane borok khe khat kaham ta, abo bo bongni khat khe ekdum strong kwrak. Hinkhe amano amano jolimani abo se samani hinkhe ang aphuru clear khe sajakliya, main khe tamo a kwcharo sabo bo phai a kok clear wngliya, hinkhe borok rok abono buchiliya. Oi, phaikha, phar baba hai khaikhe jotono. Hai. Tamo? Tamo? Cake da? Nwng san muchungo? Ang banaini tini hingke teisa. Video nai se. Ang tabuk mai chanai. Sadi than nana. Sadi. Ang naiya, abo ya baba, abo ni papa ni mobile sibili ang yago. Mama, oro bo nini vlog tongo bla. Tong. To phone, please nung naidi. Hingke agini video naise ang chama swnama rok nugwi bo chama tin swnamwi rwnai baba. Cake banai. Cake banai tamo. Ha? Nwng maisa ri nana bai hingke bo tini khe bo nana bai mai ma chasinai tamo khe baba. Abo ya abo ni papa ni mobile chan. Ang naiya hingke. Ang thang. Mobile talang thani ba. Hingke aboni bagwi se hingke kwbangma borokno abo mane bul busikha kok kwrwi jesa bo mane tan sana borok rok to je jesa phano kaisa romwi no khe abono hamya swnamnai kok kwrwi ang kunu pheno wngjakya ta hingke borokni character se hai je borokni jesa phano kaisa nukha hingke abono bahai khe tormororwi ba swnamwi abono hamya khe borokni bwskango present khaiman. Hingke kok kwrwi nok ta wanadi. Mane ang abo atwi hinwi samaya ani amano ang joliwi question khaima se abo tangwi ano khe roho khat hamya borok khe je khat kwrak ma kaham narogo amtwi hinwi samse ang bo saimanja kwbangma borok je ano borok onek wanajakha je mane wanajakha ta am hai bui swnamwi tongkha ani ba chini vlog ni a video no twiwi hingke iko bun chuchu ni mobile le hingke ma ma charge kwrwi. O hingke charge rwgwi da obo nai hingke thangli ba hingke aboni bagwi se ma ma oro cartoon kwrwi. Obo khe clear ni ani se. Hingke aboni bagwi kwbangma hingke ani dolo bo kwbangma tension nangjakha, borok masa omo hai omo hai ang aboni bung to mention khailiya, khaina bo dorkar kwrwi boni je boni bo khaina muchungkha bo khlaikha ang tam sana tongba hai diba na ta khe jotoni no yak yakung kwthang tongo bukhuk tongo boni bo bobo boni swnamna muchungkha kunu content kwrwi bo ano majak swnamwi naikhe bo khusi mankha tongthung boni khusi bai ang kunu reaction riya. Tokon Ayang satung bole baba. Chwrai mai chanani bo nana bai hinkhe mobile kok bangwi tongo. O seat bai nwng tei baby khaiya da? Abo ni question tabuk answer kwrwi kho. Ujjwala Debbarma, dibor kaham bai tamo mui bai mai chakha, mai chaya kho, mai chanai wngkho songwi tongo, tamo, muphrai bwthai hinkhe SDG production bai sara kaijak de. Norok bono bo question kwbangma khlaijak, bo kaijak de hwnwi, bo o question answer bo rwjak, bo kaijak ya kho hwnwi. Unknown Tripura, bachwi reply rwya ani kok no khe mwnai. Bo nwng tamo swngkha tei se question khaidi. Sachwlang Debbarma bai nini para borosa, ang Dumasoro tongo tabuk. Bikram Debbarma, hai hai, Sampari Debbarma, borokni uansukmani se hamya kok kwrwi, mane jotono jar jar uansukmani tongo. Hwnkhe bini bo tongna, hwnkhe abo bini bo abono topic swnam muchungo bo swnam ta, bo ani vlog ni, bo onek mehnat khaikha, ani vlog ni cut khaise bo abono swnamkha koto, ang niji se naima mwnwikha. Hwnkhe ang bo uansukya khe borok chwngno aswk important wani chini video no bar bar nai, abo cut khlaikha, bo download khaikha, cut khaikha, swnamkha, hambai nwng aswk kosto khaima bagwi mwnai. Jesmi khe timro, oi kumui nwng boro, nini kumui tongo, chwraino talang thangjak. Sosmi Debbarma, dibor kaham bai, bwrwi kaham hambai. Jewel Debbarma bai maija chakha chaya kho. Hwnkhe Aisha Debbarma tamo reply khaiya sa bai. Khlailiya, koyekta reply khaijakya lai thangkha. Liton Deb, kaham de tong bai, maija chakha diborni. Chaya kho, chanai teisa tongkhe. Koyekta comment tamo mane porijakliya. Ojonta Debbarma, God bless you ma'am, carry on, hambai mwnai. Bachwi nini para biyang, Unknown Tiprasa, ani para, ang to tabuk Dumasoro tongo, bai nwng tini first time nini vlog attend khlaio, hambai mwnai. Kha kaham Tiprasa bai Julo chips challenge khaidi. Ang kirio o Julo chips rok chai mangla tangkha buino nukmani buini reaction rok ba buini ko, mane bui aske yokjago, bui bo aro warning bo rwjak ta chadi hinwi, aboni bagwi ang chana muchungya. Julo chips bagwi alada challenge sadi norok naina muchung khe ta. Ang amtwi mane challenge rok bisi khai mantho tong ma tongdi tangkha chana rok aswk ang mane chawi phunukmani aswk kwbang rok chai maya abo norok sanai. Maggi pas soita chai phunukdi packet am hai khe wngkha abo sombob buya. Borok mungsa aswk chai bo maya je bui khlainai abo mane borok bwtwi khe khlai abo borok sai mano hwnkhe norok rwdi jate ang bo challenge accept khai manai je Julo chips ya, Julo chips le chai manglak ang. Tiprasa rwchapmung eng mwsamung bai tini promotion rok de tong. Kwrwi tamono saka ang buchiliya Bharati Debbarma. Bharati Debbarma vlog bai nini chwrai naithogo, hambai mwnai. O Bharati Debbarma vlog mwnai, ang nini video bo naio, nini vlog, nwng vlog rwo, ang nini video no prai somoi no naijago, ang comment khlaijakya, next time o naikhe ang comment khainai. Surbi Debbarma, Surbi Debbarma naithok di bai, hambai mwnai. Jesmi khe hai nini kumui kwrwi, nini kumui thangkha. Dibor kaham bai bwrwi kaham, hambai. Tamo Aisa tamo khe o reply khaiya. Black Happy, I love you bachwi. Hambai. Polas Debbarma bai kha tangwi lori famous mimi wngwi tongkha. Kok kwrwi funny wngwi twi nahardi. Obo ang funny no hinwi uansugo. Tamo ang tamo mwnwi ani logi ni se aswk khe naiwi mwnwi kha. Mane je borok swnamnai ang mwnwi onek kosto khe bo chini video, chini vlog no naiwi se download khai se bo cut khai swnamnai bo onek kosto wngkha, bono bo hambai. Bobita Debbarma bai tamo khe tong nwng? Tabuk kunu khaiya, Osi Debbarma bai tamo kumui phaiya kusa. Nini kumui mai se chabano tabuk khaima tongo, tangkha bo tini onek bisi tongwi mai bo okhujakha, tei borok bo ai phungo mai kom chajak. Bai tamo Cartoon ni kok saya tini khe. Tini cartoon phunuk samai ang abo video se swnam maya wngwi tongkho mwnai. Hinkhe je dino ang swnam man rwnai nong bwskango ang abo rwnai hinwi sakha bwle. Aboni apps ni bumung to sakha norok muitu da tong kwrwi. A apps ni bumung khe Plutogon. Hinkhe aboni extra video swnamnani time kwrwi wng tongkha. Hinkhe to time tongkha ang vlog bo khainai, hinkhe video bo swnamnai nongni bagwi naising tongni kisa. Priya Jamatia, love you, bai kumui bo naithogo, hambai mwnai. Mina Debbarma mai da chakha, mai chaya khu mwnai. Da Sukuram Debbarma tamo khe tongsa bai, tabuk kunu khaya, Prodani Debbarma naithokkha, hambai. Jesmika Debbarma bai, Durpoti ni sida sini bai. Durpoti, Durpoti. Saimaya wngwi tongkha bo jagani o Durpoti, mwnai sadi hinkhe sininai. Pwtap pwtap group bai nwng ang nono, nwng ano tamo bujiliya mwnai. Chandan Debbarma nwng bo naithogo bai, hambai. Team India, tamo bo Team India, India 07 bai, Diboni mai da chakha chaya khu, Osi Debbarma tamo bo mui bai mai chakha chaya khu, Tiprasa rwchapmung mwsang bai, mane ani kok khe live rok twi buini channel eba chikon chikon channel rokni bagwi tini nini channel twi promote khaina hinwi wansuk da tong hinwi masa ehe khaiya, tini khlaiya, hwnkhe actually mwnai masa hojak, bini video bo khwna rwnai ang tini to ang rwngkho swnam maliya tabuk live phai hwnkhe ang emni se busy kisa hwnkhe ta tini tei swnam maliya hwnkhe ang a video no je mwnai masa rohormani a video no khwna ya khwna rogo rwnai khwna phung rogo. Sahil Debbarma bachwi dibor kaham bachwi nini yang twi kisa add de rwi mano. Nwng ang bai contact khaidi wngkho Instagram o thangwi. Tamo Rupa Jamatia tamo khe tong wng khaiya. Sandi naithok bwrwi bwrwi ring, tamo bo Phulu Debbarma bai nwng bo S tamo SKR wansukma bai ani channel no promote kisa khai rwdi. Nono jotono sajak ang ani Instagram o thangwi norok ano no video kisa kisa chikon chikon khe swnamwi hodi je oboni sai swkang je mwnaisong ano je video riya diba borok hai khe norok bo ano swnam hodi ang rwnai nongni video no. Badol Debbarma kaham khai chakdi bai kaham khe kaham khe khwna chak chak chadi kok buchile Bikram Debbarma Bikram hoi. Kobita Debbarma bai ang nini video mar kheno naithokjago hambai mwnai. Pwta pwta group bai nono ang sinio nini para Ujalarima gana o, o NGC gana o Hari Mongol para lama i. Thikno saka mwnai nwng khe sabo ang nwng ano sino mano ang nono sini phin mano sadi nini to oro kunu tam hwnwi rwjak pwta pwta group hwnwi se rwjak. Thung Debbarma nono kisa nukur kha Gabordi bazaro. O Gabordi ang waisa para thangjak nukhuna aphuru. Turupala Debbarma bai hai khe no live o phaidi ulo bo jora mankhe ao. Ani jora kwrwi vlog khainani hwnkhe ang live o phaio dui din waisa phano phainai ang phainai tobo. Tobo norok bai kwrwngwi tongnai ta. Naithok khuk. Happy Friday everyone. Happy Friday. Bilu Debbarma bai ang comment khaima khe tamo reply rwya sa bai. Nwng tamo swngkha mwnai? Ang sai maliya sadi. San, Naima Debbarma. Dibor kaham bai mai da chakha dibor ni bwrwi naithok sa. Hambai mwnai mai chaya kho chanai tesa tongkhe. Dibor kaham eskar wansukma dibor kaham bai dibor kaham. Nini apps mankhe bai ang video banaikha ang. Nwng video banaikhe rohordi ano. Kokthai Tiprasa YouTube bai nono daily naina muchungo bwrwi naithok. Hambai mwnai. Lija Debbarma bai nini Instagram o tamo bumung tong ang link ri rwnai. Sukesh Debbarma bai tamo aswk naithok kaijak phano YouTube. Sikidi hai wngwi tong. Sumari Jamatia cartoon se naina muchung tongkha bai ao ang nongno o apps wngkho nai sanai details rwnai tabuk jora kwrwi bo jora kwrwi ni hai abo video kaisa swnamna bo jora nang bwle hwnkhe a jora ni kok ni kwrwi ni bagwi swnam maya wngwi tongkha swnamnai. Pohor game tamo khai bai kunu khaiya. Joyonto Debbarma bai nini video naimani naithok sokha bwle hambai. Tamo bo Akash Jamatia hai hai. Runu Debbarma bai ang nini vlog video no naithokjago tei bai larimani vlog no bo naio. Naidi hai kheno hai kheno logi ri tongdi mwnaisong. Hambai jotono no. Kobita Debbarma. Bai kumui khe biyang thangkha sa, nini kumui de. Nini kumui bo tongo. Pota pota kore o. Yes. Akhil Debbarma bai nini channel twi short film phunuknai da. Obo to ang uansukjaya ko, hwnkhe ang ni ani logini bai discuss khaina nangnai, short video khaina da khaya, mane short video rwna khe to rwi mano kok kwrwi. Jesmi khe bai kumui, tamo bai kumui ni gan thaisa rwchap di hinwi sagra di bai please. Sanai ang nini kumui phaikhe hinkhe sanai gan thaisa rwchabwi khwnarigra di hinwi norok jotono no. Thung Debbarma jora mankhe Diwali phuru kami phaidi. Jora aphuru khe ani chwraini exam se choli tongnai, o 1 tarikh ni simi ani chwraini exam cholinai. Aboni bagwi para thangma bo dati dati no ma phaikha. Hinkhe Diwali phuru para phai manglak mwnaisong. Koli, tamo bo, Kalikar Debbarma vlogger, hi bai hi, Sukesh Debbarma bai dibor ni tamo mui bai mai chakha, mai chaya kho mwnai Priya Jamatia, awan khaimani phunukdi bai, awan khaimani puti awan sadi, khlai phunuknai ang jeswk mama jora tei, Sehna Debbarma bai kumui job de khlai, age bo o question bar bar rijak, ehe ni kumui kun job khaya, Apurna Debbarma nwng bai malaina hwnkhe malai de mano bai kok kwrwi jora phaikhe malainai. Gori Debbarma Diwali ni tamo program, Diwali kunu program kwrwi. Hwnkhe ang to normal je vlog ya khe ba live khainai Diwali phuru. Hwnkhe Diwali phuru tei kaisa, tamo Diwali phuru no ani first ang je ani o chini je o borok nai YouTube channel o ang nukjakmani ani logi ni aphuru ano, Diwali ni bagwi sadi kisa misa ma hwnwi sawi naikhe ani aphuru no first ang je nukjakmani Diwali phuru khe ani 1 year kasinai. Pwtap pwtap group tamo bo sabo nono call khlai. Gutom Debbarma bachwi dara tamo chakiri khlai, nini dara kunu chakiri khlaiya. Mina Debbarma bai dibor kaham, dibor kaham. Punom Debbarma bai ang nono belai khe naithokjago, hambai mwnai. Rebika Debbarma tamo khai tong bai? Tabuk to kunu khlaiya. Sahil Debbarma bachwi nono follow khaijak Instagram o, hambai mwnai. Biswajit Debbarma, hello pori di tei waisa bachwi. Hello pori di tei waisa bachwi. Tamno porinai mwnai sadi. Thomas Debbarma, nini vlog no jotoni naithogo tei nini thani kaisa koimung. Nini vlog ni bisingtwi ani restaurant AGT tongo, obono kisa advertise khalai da mano bai? Khlai mano kok kwrwi, ani Instagram o link tongo, a jaga nini je restaurant ni link rok rohordi, hwnkhe ang rwi rwnai. Oporna Debbarma bai nwng bwswk jora porikha? Nini bai bisi porijakya. Hwnkhe Prabhat Debbarma bai sara nini tamo kwlaisa bai kisa sagra di. Thana live o bo ano kwbangma borok swngjak je sara ani tamo kwlai hinwi. Aphuru bo ang sajak je sara ani tamo kwlai hinwi. Hwnkhe thana live norok pura full khe naidi manai aboni je answer. Edit Production bai dibor kaham, dibor kaham. Badol Debbarma bai jesa phano hinthung bai no kok ya, a kok ya. Badol Debbarma Lito naitong mai chakha da bachwi chaya kho. Sehna Debbarma bai nini family belai khe naithok tei tongthok. Hambai mwnai Osit Debbarma bai Debrani bai Debrani tamo mui songkha bai. Mui de, mui hinkhe muphrai songo. Tini khe neramis hinkhe je muphrai abo bo ang khe wngkha berma rwi songkha. Hinkhe abo ang khe to abo sariko bo chai mankha, hinkhe ama songkha tini pura din borok neramis chanai, hinkhe chwng ani chwrai hinkhe ani logini ang himi chanai. Kwthar Production naithok tini belai bachwi, hambai mwnai Runu Tripura. Bai nini kok sama rok khwna tong mwnwi ma rok naithok, hambai. Bishal Debbarma bai nini video no naithokjago, nini para Ujala mani tamo Uttur Mura ni sina. Ujala mani Uttur Mura, Uttur Mura sinmo Uttur Mura da hwn sido. Tobo chwng khe to Osini para se, sini para ni bumung khe Ujala mani Osini para. Amit Debbarma bai nini para biyang ongkha sa maida chakha bai. Amit Debbarma mwnai ani para khe to tabuk khe to ang tongo boro Dumasora o tongo. Ani ang achaimani para khe Sipaijola Gulagati Ujala ma para. Robert Tripura mai chakha da mwnai chaya kho. Mac Gamer bai nini para khe ani para ang tabuk Dumasora tongo. Sukesh Debbarma bai nini video nai muchung phano nai maliya net pack thangkha. Kok kwrwi obo to tongnai bela ulo khe nai mano. Thung Debbarma nini mwnwi mani belai khe naithok mwnai ti hambai. Thwimuk bai nini channel ni bisingtwi bo Kokborok short film phunukdi. Kok to thikno, hwnkhe abo khlainani to chini khe jora bo kwrwi, hwnkhe taisa chini ro chwng emni se mane chwng to family bai involve, hwnkhe je family khe borok rwna muchungkha hwnkhe chwng bai contact khaidi. Chwng wngkoi mankhai rwnai, nakhe chwng niji khainai to sombhob ya, aboni bagwi short film rok usu uansukjakya waisa phano je chini channel o short film rok rwano hinwi. Hwnkhe buibo chwngno saya je nongni channel through je chini short film rwnai hinwi rok to saya. Hwnkhe aboni bagwi hwnkhe chwng niji to obo sombhob ya short film khainani, je chwng to sabo borok ba ani o jagani ama babu ani bwsa ani logini ang chwng to short film khalai maliya. Aboni bagwi. Twimuk bai nini tamo kebeng tha. Bai nini number kati, number le rwi manglak mwnai so. Number le ta sandi. Jewel Debbarma bai ang nongni nogo berai phainai da. Berai phaidi Nimki Jamatia bai rwchabwi khwna rwdi. Ang da, ang le manglak rwchabwi rw. Ang ani life ang waisa phano se rwchabya kho. Hai nogo kisa misa rwchabo, obo to bade rwchab rok hwnwi ang obo se uansukjakya. MS ani khorang sitara rwchabnai rok to bade buiya tongnai rok se kha thangano. Gautam Tripura bachwi nwng tamo sindur phulya sa? Sindur phulya naigedi, oro sindur phuljak kwbangma borok o live paikhe comment khainai, bachwi nwng sindur phulya da, bai nwng sindur phulya da hwnwi. Phuljak iko naidi kwpalo si sijak sijak yala siya, tophano ang kha phuljak. Tamo sijak ya da sido. Aboni bagwi de. Jesmika Debbarma, Dumasora bazar rok phunukdi bai, a phunuknai Dumasora ba. Devi Debbarma Official, dibor kaham sister, tamo khe tongsa, tamo mui rok songwi mai chakha? Mai chaya kho, muphrai songjak. Dipol Debbarma bai mai chakha, chaya kho. Okay. Tini to kun topic sara nang live o phaikha. Hwnkhe norok iko norokni question rok swngkha, hwnkhe norok bai kok salaina haikhe, hwnkhe ang bo vlog daily rimaya wngwi tongkha. Hwnkhe norok bai nokni bwskango phaina phano phaimaya, mane vlog rok rwjakya. Hwnkhe aboni bagwi norok bai jate connection cut ta wngthung hwnwi ang live o phano phai norok bai nukjak phaio, jate norok bo ano question rok swngkhe ang nokno sai manai jat. Hwnkhe norokni bo ang vlog rok khe kwbangma question tongo je bai bahai tamo omtwi rok. Hwnkhe ang aphuru logi logi baksa rokno ang reply rimaya rok phano wngkhe jolijago, aboni bagwi live o phaikha hwnkhe norok je swngna muchungmani swngdi, normal kok no ta, je mai je sakhe wngkho ta wngkho, tam khlai amtwi rok hwnkhe je tini ang vlog o abo to already paijak si hwnkhe, jephuru no ani vlog phaiya aphuru to ang aram rok mane hai achugwi rok phano tongo, TV rok phano nai tongo hwnkhe aboni bagwi hwnkhe tabuk hwnkhe ang norok ano face to face no ta nukha je ang tamo khlai tong ang abo bo sai mankha hwnkhe norok je tamo khai aborok bo sadi. Amit Debbarma hu tam jani hu Jesmika Amit hu tam Arya, tam Aryan Tipra, bachwi ani channel ni mung Naithok Tipra, Tiprasa ani channel ni video rok da naiban naio mwnai nono to ang sai mankha nwng, nwng kaisa video hoja nini abo khwna rwnai nwng bai tei masa mwnai bo video hojak hwnkhe norok khoroknwi ek logi rwsinai. Sentu Debbarma bai ang nono video nainani jora kwrwi hwnkhe pocket bisingo phone dawi phano khorang ma khwnao hambai mwnai. Sentu Debbarma, Rishi Debbarma, kumui biyang thangsa bai nini kumui no ma ring sinai tabuk le norok joto nini kumui ni question swngwi tongkha. Paresh Debbarma bai nini live no phaisugwi nai manglak tabuk ani duty tongmani bagwi ulo phano naisina hambai mwnai naidi ulo phano hwnkhe ang bo tabuk mairok chasinai kok samung samung mairok khui tongkha mai chanani jora bo wngkha hwnkhe ani chwrai bo bahai wng tongkha mai chai tongkha chaya dang tongkha naina nangnai bo bo nana song bai khe chwrai bwle tei bejal khaio hwnkhe aboni bagwi hwnkhe tini dibor bo ba wngwi tongkha jotono mai chanai jora wngwi tongbai khe hwnkhe norok bo mairok chabaidi. Tei kaham kwrwng khe tongdi, je mwnai song lumjak, norok doctor naijak baidi, tabuk to season change wngnani bagwi lumnai no, ani niji ni se khorang onek mane kesepjak, kesepjak no hai kongrai wng sob somoi ni ani to kongrai kakphlaiya, hwnkhe je ano sininai rok to sai mano je ang sob somoi kongrai wngjago, hwnkhe je mwnai song tabuk season change wngnai onek wngkha khe tongbaidi care khai tongbaidi niji no, hwnkhe aswkno, hwnkhe tini jora tei aswkno live off khaisinai, tabuk mairok chagana norok bo mairok chai rest rok khlai baidi. Hey, injak, injak crossing no tongo. Crossing no ar.